Iya ndithu pamene tikuyembekezera kuti Dr. Lazarus Chakwera abwere ndithu adzavote taonanso kuti atambalawo kuvoterako amba kumenyana. Tambala kuda wakhalika bwanji uzikhala ndi ulemu. Bambo ako akubwera kuti avote. Ukumenyanaso apa. Okay, tabwino guys, thank you so much. Malawi and cameras. Ayambe kuma afikira kuzaima paja panzere kuonetsa kuti china chilichonse chikuyenda motsata malamulo. Sana fikire kuti angotenga makalata alandire makalata kwa akuluakulu a maofisala nawonso akachonge pamene akufuna ayima panzere bwinobwino ngati Malawi wina aliyense. Zimene zikusonza kuti ndithu kuti china chilichonse chimayenera kutsata malamulo, makamaka malamulo amene bungwe la Malawi Electoral Commission lidakhazikitsa malamulo akachitidwe ka zinthu nthawi inoyo yachisankho. Pasakhale phwanya kapena pasakhale chidule chongochita zinthu mongoti mwachidule dongosolo limakhala lofunikira ndithu. China Zanga Raymond tifotokozenso kuti mwina mwanjira ina kudzeranso kuchisankho chimenechi ndaonapo kanthu kamodzi. Kanthu kake ndikonena kuti democracy ya dziko lino la Malawi tisamayiderere ikundoonekera kuti pang'ono ndi pang'ono ikukhwima. Yes. Ikundoonekera kuti pang'ono ndi pang'ono ikukhwima pali zizindikiro zingapo. Number 1, dziko mono mabwera ma observers osiyanasiyana. Kuchokera maiko ni mabungo osiyanasiyana. Panalibe kutseka zitseko. Panalibe kutseka zitseko kuti auja asabwere akuti asabwere. Auja asabwere akuti asabwere. Onse ali momo. Iyo ndani Sadik onse alimundi tima mu Africa momo zimata kuchitika momo mu Africa kuti chisankho china kwina kwa kuchitika anthu mwina kumaletsedwa kupita kukachita observe kukaonerera momwe chisankho chiyendere. Koma kunoko ku Malawi ndithu taonetsa kuti democracy yathu ikukula. Ma observer missions abwera komanso media. All right, Adolankhani. Yes, media Adolankhani. International media, BBC, ndaona ine yake DSTV. All right, News 24, France 24, ambiri onse ali konkono kuti azathandizire kuonerera kuti kodi chisankho cha pa 16 September ku Malawi kuno chiyenda motani. Ndi democracy yathu tisamayiderere ikuoneka kuti ndithu ikulunjika kutsogolo labwino kwambiri. Zimene zidziphatikiza ndi mene campaign yayendera peaceful campaign americana na utufuna kuti ikhale issue based zo tosana kapena kulumana ndiye it has been a very peaceful campaign. Ndiye ndikuphatikizanso kuti ndikuphatikizaponso kuti kulola media akubwera, kulola ma international observers akubwera. So zimene Zanga Raymond zizitipasa ndithu chizindikiro chonena kuti democracy yakunoko ku Malawi ikula ndithu Raymond. Ndivomerezane nawe ndithu Isaac komano mwina Amalawi tauze kuti ofunika kudeka. Apapa lero ndi tsiku longoponya mavoti komano kuti tsiku lolengeza lifike pamakhala zambiri kuunika bwinobwino abungo loyendetsa zisankho. Mene wafotokozera palinso amene abwera kuzaonerera zisankho zimene zikuchokera mabungo osiyanasiyana maiko osiyanasiyana. Amalawi ofunika tideke. Pofunika kudeka kwambiri. Pofunika kudeka zonse ndikhulupirira kuti timafotokoza pomba kuti ndizotsata malamulo. So palibe zachidule kuti zichitika zinthu mwachidule chifukwa chokuti akuti Amalawi akufuna amve mwasangasanga. Palibe zokuti afuna Amalawi amve mwasangasanga. Zitakhala zimenezo ndiye kuti oloteneko kuya usiku ino akhoza kutengeza zotsatira. Koma ameki nthawi ali nayo. Ameki akuyenera kuchita zinthu mwadongosolo kuwerengetsera bwinobwino kuwerengetsera bwinobwino. Pena pamakhala mwina anthu okhala ndi mtima chakuti ina ngataonani tidikira mpaka naliti. Amalawi adeke. Alright, Amalawi adeke ngati kunena zoti democracy yathu yakhwima. Ndimakumbukira pana chisankho china chake mkatikati mwa democracy momwe mka mnali 2014 ngaja. Anthu kumuunika kuti
segula nituone ujeni talengezani zosatira zomwasangasanga mutsatire mulengeze zotsatira zomwasangasanga iyayi alengeza zotsatira mwasanga bwanji pamene zinthu zikuyenda mokhudzana motsata dongosolo loyenerera motsata malamulo ndiye ya mmene wafotokozera nkhani yakudekha ndikofunika kuti amalawi adekhe kofunika kuti amalawi adekhe chilichonse apapo chikuchitika sitikubwerera mbuyo tinkati pa 16 lero pakwana anthu akuvota kuda kuwerengera kuyambika dongosolo lonse mpaka na mavoti onse awerengedwa kumapeto kwake ina kama Malawi Electoral Commission chidzakomera kuti tiye ntauza Malawi momwe maere athu aja momwe chisankho chathu chija chayendera Nzanga Raymond achabwino zikomo kwambiri Isaac ndiye tukuona pakali pano mai wa fuko la Malawi wanyamula ballot paper yake wika pamalo pamene akukachonga kuti avotera ndani ndipo akachoka pamenepo akaponya pepa limenelo mu bogosi limene lili pa tsogolopa koma pakali pano nayenso mtsogoleri wa dziko lino akumufotokozera ndithu mene akuyenera kuti achitire poponya voti imeneyi ballot paper ili ndi aku Malawi Electoral Commission amene akufotokoza ndithu kachitidwe kake zikuyenera kuyenda motere ndi a president kumvetsera ndithu mwa chidwi zimene akufotokoza koma pakali pano mai wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera aponya ndithu voti yawo ndipo akudikirira kuti nawonso a president aponye voti yawo ndipo tu zimenezi zikuchitika ojambula akujambula ndithu kwafika kuno mene lafotokozera atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa mawu komanso kulemba nkhani andziko muno ngakhalenso amaiko akunja nde onse kujambula ndithu kuonetsetsa mwachidwi nde pakali pano mtsogoleri wa dziko lino nayenso wapita pamalo pamene akumachongera pa ballot paper pamenepa akuchonga ndithu ndipo kenako aponya box mene mavoti onse akulowamo ndithu mbali zina mizere idakali ndithu mene inalili kuchokera kummawa anthunso kumeneko akuponya mavoti awo mene zakhala zikuchitikira palibe china chilichonse chimene cha sokoneza kuti mina chifukwa choti mtsogoleri wa dziko lino wafika pamalo pano ayi ndithu mtsogoleri wa dziko lino tsopano waponya voti yake ojambula ndikumajambula pamenepo mtsogoleri wa dziko lino akumwetulira ndithu kuti ufulu wanga nanenso ndauonetsa poponya voti imeneyi tsiku la lero pa 16 September 2025 ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino ndithu waponya voti yake ndipo chotsatira kuti hayi akhale akuchoka malo ano kupereka chitsanzo chabwino ndithu kuti tonse amalawi ndi ufulu wathu kuti tsiku la lero tiponye mavoti athu jetu pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano kukwera galimoto kuti achoke kuno kwa Malembo pa skulu ya Malembo kumene anadzaponya voti yake pa chisankho chimenechi cha chaka chino limodzi ndi mai wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera ndiye mtsogoleri wa dziko lino tsopano akhale akunyamuka kuno kwa Malembo kumene wadzaponya voti pa chisankho chimenechi cha chaka chino cha 2025 ndiyetu pamene mtsogoleri wa dziko lino waponya voti imeneyi ndipo tsopano akuchoka kuno kwa Malembo ifenso kulutsa kwathu tilekezere pamenepa kuchokera kuno kumene mtsogoleri wa dziko lino anazaponya voti yake choncho malo mwa anzanga onse omwe tagwira ntchito limodzi kuno kwa Malembo
ine Raymond Kataika tsopano ndikupatsireni kwa anzathu